thàinig sinn ri chèile agus thuirt sinn, right, seo an còmhlan a tha sinn gu bhith agus 's e seo an dòigh cluich is an stoidhle a bheil sinn gu bhith cluich ann, ach thairis air na mìosan nuair a thàinig sinn ri chèile airson a' chòmhlain seo, sin mar a thachair e, really. Tha sinn air a bhith ag obair air a' chlàr airson 's dòcha 4 bliadhna no rudeigin mar sin a-nis. Cuid de na h-òrain tha sinn air a bhith ag obair air airson 4 bliadhna, ach a' mhòr-chuid, 's dòcha, tha sinn air a bhith ag obair air airson bliadhna no dhà. Cha mhòr a h-uile traic a tha sinn a' tarraing a-steach cuideigin eile, collaborations mar gum biodh airson cuid as motha de na tracks. So, bha sin gu math eadar-dhealaichte a bhith ag obair san dòigh sin, oir bha feum againn 's dòcha a bhith a' smaoineachadh air a' cheòl againn ann an diofar dhòigh, a bheil thu ag aontachadh leis sin? Ah, 's dòcha gu dearbh, aye. 'S dòcha. Cha robh mi ag èisteachd. Well, tha mi a' smaoineachadh gu bheil Glaschu os cionn iomchaidh airson a bhith a' cur a-mach, you know, cur an clàr air bhog. Tha e air a bhith mar, 's dòcha, mar dàrna dhachaigh dhuinn fhèin. Air a bhith a' siubhal eadar an t-Eilean Sgitheanach agus Glaschu airson bliadhnaichean airson ceòl a chruthachadh. So, leis gu bheil an àite seo cho loma-làin goireasan math airson seo a chur a-mach, bha sinn a' smaoineachadh gum biodh e iomchaidh airson an oidhche seo. Bheil thu a' faicinn an àireamh sin de stoc a' dol suas beagan, bheil barrachd daoine a' dol a-staigh air a shon? Uill, tha feadhainn a' dol a-staigh air a shon, ach 's e glè bheag, glè bheag, glè bheag. Ach tha obair-latha eile aig daoine a-nis a tha a' teachd a-steach. Tha obair-latha aca an uair sin. Tha obair-latha is obair-oidhche aca. Feumaidh tu a bhith cruthachail agus feumaidh tu a bhith a' cruthachadh an ceòl a tha thu ag iarraidh a dhèanamh, 's dòcha le bhith a' cleachdadh pìosan dhen chultar agus stuth mar sin cuideachd. So, bi dàna agus, you know, cha leig thu leas dè tha daoine eile a' cantainn. Cha chanainn-sa gun robh e doirbh seòrsa am pòsadh a dhèanamh eadar an ceòl traidiseanta agus an ceòl electronic a tha sinn a' dèanamh a-nis. Bha sinn uile gu math an sàs anns, yeah, fhios agad, stuth mar gluasad fèisean agus stuth mar sin a' fàs suas. So, tha sinn air a bhith a' cluich ceòl traidiseanta on a bha sinn glè bheag. Agus a-nis mar a thuirt sinn, fhios agad, tha ceòl mòr dannsa a' tighinn an-àirde agus tha sinn gu math an sàs anns an t-saoghal sin, mar gum biodh. Càit am bi ceòl traidiseanta ann an 10 bliadhna? Tha e doirbh a ràdh, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e gu math, ach chan urrainn duine sam bith rogh no fo-shealladh a chur air càit am bi ceòl a' dol. Tha mi cinnteach gum bi diofar eileamaidean a' tighinn a-steach agus gum bi daoine fhathast cruthachail leis agus tha mi an dòchas gum bi sin a' tachairt. Ach aig a' cheart àm, tha mi an dòchas gum bi ceòl traidiseanta agus ceòl Gàidhlig gu h-àraidh air a bhith a' cumail a' dol anns a' chumadh aige fhèin. Agus gu h-àraidh, tha mi a' smaoineachadh gum bi daoine, barrachd dhaoine, a' sgrìobhadh òrain Ghàidhlig, bidh sin uabhasach fhèin math, tha mi a' smaoineachadh. Thank you very much, everyone. We've been Niteworks. Good night. Oidhche mhath!